Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík March 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé din no sinile duniyai yó no siniba. Duniyai kamiyab, duniyair mazé kamiyabi bála insán bononor honó zorurot no. Bal Allar héçe zaile bála kamiyabi edde, bála insán, bála kamiyabi ola manúic yían bononnan behétor de. Allar héçe zaite deri nái. Tuñí kiyal goró, honó uggúa murda saito zo, ót faiba. Halot ki soler de yían. Murda zettót dorza bañdí felaibó, hoór zafai di felaibó, meçi zafai di felaibó, yá tuáñttú furassa bái zaibó goi. Din tuáñr bútore. Abka aijjar hotár mazé beci hóraf hóraf lofz ókkol asé. Ziyánor mazé onora fúniyóre nirnai goríba. Insáf, hók ziyán asé, yían foijjonto foóñsiba. Yíane sobse betar de. Duniya yíanottú mani beggín zaga foribó. Yían hók, yían beggúne zane, bol no mane de. Mainto no saá de bas. Zaga foribó de yían beggúne hoi fare. Manonnan kothin de. Aijjar hóboror mazé aiyó, Israile Gazzar mazé sairó dahottí Filistini ókkolore hána bon gorí felaiyé. Hána bon gorí, uaicca tái foribó de, uaicca óibo de, duk faibo de, e halotor mazé foóñiccé. UN or Secretary General zibá asé, híbaye security ye, UN or secretary ye hoi diyé de, uaicca duk faibo Filistinor manúic, Israile sairó dahottí bon gorí diyé. Hondilla power sógoi Israilottí. Sairó mikkattú modot bon gorí di faijjé de yían. Fóti, í honottot Israile ítarar manúic, Israil moitto no saá, ítara moille dhain cún de yían ítara hoi fare. Moille dhain cún de yían ítara hoi fare. Tóile ítara moitto no saá. E ottót Misir edde Katar, Lebanon, iín tin eçe kissú Misir beci, Katar beci. Sami sai gorá tiri. Ítarar loi miting goríyore manúic ziín 140 zon ne hozon aró giya asé, bon asé, manúic híinore súraibálla kucíc gorédde. Kula hale manúic híinore súraibálla kucíc gorédde. Ettefak udda gura mikká ógiyoi. Ene e Romzanor mazé kiyá bum no maribó, manúic no maribó, Romzanor mazé larái no goríbo de yían ettefak gorí baade maredde ítara. 20 zon, 40 zon, 50 zon, 30 zon fottí morat asé. Tóile manúic iín súraibálla ettefak ógiyoi. Edduilla mikká boni giyoi. Hé, nottór mazé UN or Secretary General zibá asé, íbaye hoódde Israile sairó mikkattú bon gorí diyé, Gazzar mazé hána di feçónor, hána, ar honó bondobost nái. Zará modot ókkol goittó, ítara nize baziye modot bon gorí diyé. Kiyá Israilottú héndilla domki dibar cis ókkol asé. Bekkún ítarar átot duniyabi surot. Héndilla age foóñiccé koumin. Yián buzó, ekdin beci niros tákile, ekdin beci barik ó. Íba dormo loiyóre mesai. Íba ki? Dormo loiyóre mesai. Íba tuáñr mehénnot loiyóre sairé. Allah hoiyé dé duniyair mazé tui ziyán soós yían gorí faribí. Illa hokkán ham baade. Honnín toré ziín kúlasa gorá giyé, cisín tui ziyán soós yían gorí faribí, toré kúlasa gorá giyé dín. Toó, tottú fonná zeddúr foittó hoddúr fori faribí. Forgói. Zobin kún goi, zobinor bútore beggún asé. Fonná zeddúr mone hoó, kamiyabi zeddúr hásil goittó mone hoó, mehénnot gorgói tui kamiyab óbi. Mehénnot goré de yían din loi mesai, baza nai. Ítara mehénnot goijjé, ítara bicí ala koum. Allar dorozar mazé, Allar dorbaror mazé héndilla zobana uggúa accíl, ítarattú nobi accíl. Ítara híin no mane de. Azab diyé de Allaye ítarare, laánot diyé de. Allar laánot foijjé de ítarare. Ítara akérottú ki hoó de hoi fare né? Hoó de insán, hoó de age insán no accíl. Bandorottú boniyóre insán óiye de. Honti bandorottú boniyóre, bandor uzu gorí áñçite, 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 áñçite hoó de insánot foóñiccé de. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rashid Ahmad sahab, jazakallah khair. Ramadan mubarak ho. Toi insán bandorottú insán boinné de. Arekkán ítarar main pointor mazé arekkán ki? Ítara Allar loi hoijja bazaite zaibo hoóñtte. Ezzonor uore ezzonor boddi, ezzonor uore ezzonor boddi, ezzonor uore ezzonor boddi. Mani ki, ezzonor uore uiththé, yar uore arezzon uiththé, ítar uore arezzon uiththé. Héngori, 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 usol goríyore Allar loi hoijja bazaite zaibo ítara. Ítarare gozob kiyá diyé? Ottá buzón né? Toh, ítarar halot héndilla. Ítarare basaibó de gorgó gase. Ítara duñri, yián Kuranot faiyé, Kuran bicí foré Israili. No mane de ri, Kuranor ulda zaduwa. Gorgó gas Israil guñça lagai felaiyé. Edinna ítara bum maijjé de yó guñri Israile gorgó gasor fise fise zai zaiyóre de asé, saba kaba loiyé. Toh ki, yián motolob ki? Eddin bicí nirós óile eddin barik ó mehénnotor zoriya, yián kiyal goró. Racia mizail maijjé Yukreinot, Yukreinor gesor tangki tungki façiyóre bicí toóñc óiye, bicí duk faiyé manúic ókkol, beca bicí nuksan óiye. Nuksan ói baade yó ítara oin toin dóijje de bon gorí félai faijjé en hoódde. Goto yiántu ek háftar mazé 140 de asé Raciar banaiya mizail maijjé, aró 190 wa Iranor banaiya mizail maijjé, Shahid mizail hoódde íba. 140 Raciar, 190 wa Iranor. Keén lage totte? Ín bicí ukkán musolman dec age giyé hoilé añár hazot no aiyók, din Islamor hazot aibó, yián hoi faijjó né? Ekkán musolman dec age giyé hoilé añár hazot no aiyók, din Islamor hazot aibó, e durailé óiye. Ekkán bafot mazé uddá Allah suab dibo, tuáñr baf hottor, hottirin, hottor, dhoóñr, cóñço, ín uddá Allah suab dibo. Uggúa musolman bái kamiyab óiye, foicá hori loi, otoba elóm loi, otoba feca loi kamiyab óiye. Ya, kamiyab mani uggúa manúic no óile tar gínte soli farer farotor sáñte. Yíanor mazé ítara Allaye bicí gorí dók en hoiyó de. Elóm foredde ítara Allaye bicí gorí elóm dók. Foicá hamadde ítara Allaye halal mozin bicí foicá dók. Amin. Kamiyab óiye de ítara Allah aró kamiyab. Dua goijjó de, kintu Allaye boni giyé. Allah hoiyé de hotá, tuáñlla boni giyé. Abke añárar manúic zai, añárar manúic zai, endilla kamiyabi óiba honti, endilla gorí zodi ezzonore ezzone maro dóile, tuáñra kamiyab óibolla asó né? Kemot mazé gom gorí kamiyab óiyo tuáñra. Kiyal gorí só, aziya yó uggúa maiyafuare gucá tucá mariyóre tamacá goijjé en hoór. Ar uggúa, aró oinno dóilla bout kessú. Uggúa maiyafuare gucá tucá maijjé, beçattú 7000 mager, 1000 mager, 2000 mager. Iín kamiyab óibar hotá nái, tuáñra iín kamiyab óibolla goró hoddé nái. Uggúa gom mastor dei no faror, uggúa elóm ola dei no faror, uggúa moloi dei no faror, ekkán dini ham goré de yían dei no faror. Sirif maincé araiyé de hotár uore tuáñra soliba, zindigi héttor aní niki tuáñrar yían, bafa banai héttor aní zindigi niki? Mani, tuáñr 50 bosór, 60 bosór, sekend keçá 24 gónta lorer. homar táikke tuáñtte umor, Allah taala bekkúnore beci gorí douk, hefazot rakók. Yíanor mazé uda tuñí iín goríbolla aiccó de néki? Uitare kúço sai, uitare maron, itare dóñk don, uite zendilla araiyé, Mog bagiye zendilla araiyé. Ruáingga hodún Mog bagit goille, ar hodún Mog bagit ma tabbe óiye. Ítara zendilla araiyé. Mog bagiye Ruáinggare dec dibo hoiyé. Dec ín loiba, ere hókumot goríba tuáñra. Tuáñrattí din Islame goré de ham ín mozin gorá no foribó. Hókumot goríba, e andase loiba. Te tuáñra decót kamiyab táiba, éilla honó buzíyore goró de né, mui de no buzóm, héndilla óibo de yían, dibo de yían tuáñrare. Tuáñrare héndilla dibo de yían mui no buzóm. Uggúa maiyafuaye, uggúa maiyafuaye. Ó Allah, hoilé te beci hotá. Video gán añí ar pisthár mazé di feçai. Ekku raitor mazé tin, ek góror mazé dhahaiti gorí ore saggori fura felaiyé. Ek góror mazé dhahaiti gorí saggori fura felaiyé. Ar ek góror mazé dase beça beçi duní zonore eçe táile táko, noile zogói engoi. Yián ecci sin ruzaiyó aró, subhanallah wa bihamdihi, ruzaiyó tuáñra endilla ken zulum ezzonor uore ezzone endilla ken goijjai foror. Endilla ken goijjai foror, hailla ite mon hóraf óiyore tuáñtte duizon maribo, aijja ite mon gom óiyore itatte duizon mariba. Tuáñrar bútore endilla ken ar ezzonor hotá loiyore tuáñrare Allah jonnot no dibo. Tuáñra dine ki hoór fúniso na? Islame ki hoór fúniso na? Islamor mazé ki óibo yían fúniso na? Koumolla faida ófan, tuáñlla faida ófan. Endilla gorí burai kamiyab óibar rasta asé, asé de óile goró tuñí. Bagor bolodda 12 bosór. Yar baade bagottú meçi há foré gussor zagat. Meçi hái olodda forai no fare. More. Arekkán giyar mazé, Filipinor mazé Cinaiye zulum gorédde cis yían só, otthái bade, cis yíanottí otthái bade en hoidde óile, woktór uore insane ki ki goré de yían. Filipin hoóde zaga yíanot, Filipinot ítarar boitte ítarattú ekkán dec asé. Filipin hoóde zaga yíanot tarár boitte tarattú ekkán dec asé. Ítarar decó Bormare beci sáñt dito diri agua, beci, Filipinor te beci kessú goittó, héen goittó, héen goittó, Bormare goittó, Rohingyalla beci beci ulda ulda zaito, héndilla ari. Aijja tarár uore gozob aigiyói. Tarár uore aijja gozob aigiyói. Filipinor jaáñs, fanir jaáñs. Fanir jaáñsore endilla burai gorédde, Cinar jaáñse endilla uiththó no dedde. Jaáñs hodún óise raikké, ítaralla bát fani uddá bon gorí diyé. Filipinor mazé diyan ekkán nebire Cainar nebiye óise raikké, zaito no de. Tóile óise raikké zaito no de. Hítarare uwaiccá mari feledde. Tarare uwaiccá mari feledde. Goilto no de. Filipinot zaito no dedde. Amerikaye Filipinore modot don sa en hoiye. Filipinore modot goron sa, añára Filipin beci tokolifot en hoiye ar. Fóti fóti Cainaye hoódde tui eçe aggalai no dis. Oin tuli no dis. Ki gora foré, rin añí hoi fari. Ebbe niza. Yián hoiccé de bole zare ba yián buddí itattú bol ola loi kiyé no mate hoiddé. Ekkán Filipinor nebi, hoto nebi, nebi híyanore ósi raikké Cainar nebiye. diyan tinnan nebi OC raikké. Yíano to beshkorom bonduk asé, dor dor bonduk asé, uno to asé, OC raikké. Ar ekkán zaáñs hé Filipinor ekkán, óde military zaáñs ekkáne hána dito aiccé. Hána diyé. Hána diyé, zettóran dibar ettóran diyé, diyé no de. Uitará sairé dahottí OC raikké de, durottí durottí zaito no dedde. Ítara aiyóre zaáñs yiánoré zulum goijjé de yián dekíle, tuáñrattú kissú yadot aibó. Bol hoóde cis ín endilla de niki, en hoi. Kiyólla hoóne? Arkanor zobinor mazé Mogor ata dec loiyóre de tuáñra uggúa dec loaiba Mogor ata, héçe zaiyóre ARU hókumot goríbo goi. London, Amerika, Rohingyar ziín hodún, Kiristan faldi hodún Musolman asé diya, íne zaiyóre, héçe zaiyóre Mogor fóti zaiyóre hókumot goríbo goi. Yián goltir sáñte biccác no goijjó en hoidde, goltir sáñte biccác no goijjó en hoidde. No óibo, no dibo, biccác no goijjó en hoidde. Filipinot Cainaye zendilla zulum gorédde ín dekíle gorom faní maijjé de manúic tinzon mori giyói, duizon doriyat fori mori giyói, fañs zone hoitó sar, tinzon kúlasa goríyore hoór. Toi gorom faní mari aina, toi hondilla speed-e gorom faní maijjé en hoódde óile hoitó raa nai. Toi Moge dec azad goríbo, ítarar maa baf fuain sain áraiyóre tuáñrare hókumot goittó dibo? Ó boóñc ókkol, tuáñra hodún boóñc né? Soó gom gorí Filipinore ki gorédde yián. ဌာနချုပ်ကအနီး ဖိလစ်ပိုင်ထောက်ပံ့ရေးသင်္ဘောတစ်စင်းကို တရုတ်ကမ်းခြေစောင့်တပ်က မီးသတ်ပိုက်နဲ့ထိုးခဲ့တဲ့အတွက် ဖိလစ်ပိုင်တပ်ဖွဲ့ဝင်သုံးဦး ဒဏ်ရာရရှိခဲ့တယ်လို့ မနီလာအမျိုးသားလုံခြုံရေးအကြံပေးက တနင်္ဂနွေနေ့မှာပြောပါတယ်။ Second Thomas Shoal ကျွန်းနားမှာ ကျောက်ချရပ်နားထားတဲ့ ဖိလစ်ပိုင်ရေတပ်သင်္ဘောတစ်စင်းအတွက် ရိက္ခာလာပို့တဲ့အချိန်မှာ စနေနေ့က အဲ့ဒီလိုထိပ်တိုက်တွေ့မှုကြောင့် United May 4 သင်္ဘောအကြီးအကျယ်ထိခိုက်ပျက်စီးခဲ့ရတယ်လို့ ဖိလစ်ပိုင်အစိုးရကပြောပါတယ်။ တောင်တရုတ်ပင်လယ်ပြင် ရေပြင်နယ်နိမိတ်အားလုံးနီးပါးကို သူပိုင်အဖြစ် တရုတ်တို့ကပြောဆိုနေတဲ့အတွက် ဖိလစ်ပိုင်အပါအဝင် ရေပြင်နယ်နိမိတ်ပိုင်ဆိုင်ကြောင်းပြောဆိုထားတဲ့ အခြားတိုင်းပြည်တွေနဲ့ပါ အငြင်းပွားနေတာပါ။ ဖိလစ်ပိုင်အမျိုးသားလုံခြုံရေးအကြံပေး Faní hondilla tese mare စနေနေ့ကဖြစ်ရပ်ကြောင့် ရေတပ်သင်္ဘောသားသုံးဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့ကြောင်းပြောပါတယ်။ ကမ်းခြေစောင့်သင်္ဘောပေါ်မှာ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့တဲ့တပ်သားတွေကို ကုသပေးခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လို့ ဘယ်လိုအတိုင်းအတာအထိ ထိခိုက်သွားသလဲဆိုတာကိုတော့ မပြောပါဘူး။ မတ်လ 5 ရက်နေ့တုန်းကလည်း တရုတ်ကမ်းခြေစောင့်တပ်က မီးသတ်ပိုက်တွေနဲ့ထိုးပြီးတော့ တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် United May 4 သင်္ဘောသားလေးဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့ပါသေးတယ်။ ဖိလစ်ပိုင်နဲ့ အပြန်အလှန်ကာကွယ်ရေးစာချုပ် ချုပ်ဆိုထားတဲ့ အမေရိကန်နိုင်ငံကတော့ တရုတ်တို့ရဲ့တိုက်ခိုက်မှုကို ပြစ်တင်ရှုတ်ချထားပါတယ်။ အစိုးရကပြောပါတယ်။ တောင်တရုတ်ပင်လယ် Second Thomas Shoal ကျွန်းနားမှာ ကျောက်ချရပ်နားထားတဲ့ Yián abbar saibolla diyé de gom gorí. Faní, gorom faní maredde ibár mazé aina báñgiyóre hoçé zaibo fán lager. Soó sai. Deikkó né? Iíne hána dito giyé de. Ítarattú kún nai de niki? Hawar diyane tinnane maredde, aina taina, uorolla dhar medhar beggún báñgi zedde. Soó. OC táikke de, ikkátte dhak façi zaito no dedde. Soó, nebiye maredde. Hondilla tese faní mare, ziyántu mare, yíantu báñgi zar goi diya soó. Deikkó né? ကုသပေးခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လို့ ဘယ်လိုအတိုင်းအတာအထိ ထိခိုက်သွားသလဲဆိုတာကိုတော့ မပြောပါဘူး။ မတ်လ 5 ရက်နေ့တုန်းကလည်း တရုတ်ကမ်းခြေစောင့်တပ်က မီးသတ်ပိုက်တွေနဲ့ထိုးပြီးတော့ တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် United May 4 သင်္ဘောသားလေးဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့ပါသေးတယ်။ Iín endilla goríyore. ကာကွယ်ရေးစာချုပ်ချုပ်ဆိုထားတဲ့ အမေရိကန်နိုင်ငံကတော့ တရုတ်တို့ရဲ့တိုက်ခိုက်မှုကို ပြစ်တင်ရှုတ်ချထားပါတယ်။ Soó. အာဖဂန်နစ္စတန်နိုင်ငံမှာ အိမ်ထောင်ရေးဖောက်ပြန်တဲ့အမျိုးသမီးတွေကို လူကြား Iín tuáñrare sinari iín dahái di. Toh, endilla zudi ódde óile, iín keén goijjé de, cissán soó. Bol zattú beci, buddí tattú beci. Endilla zulum goríbo de, ó Arkani Ruáingga tuáñrare, hé sular mazé zará niki habos goijjé, zará ei bagir maincé, ARU-r maincór loi, ERC-r maincór loi, PRC-r maincór loi, URSU, ARSU, TRSU, MRSU, zedún niki Ruáingga kúrus, kuffaror uore biccác gore, Allaye de de yíanor uore biccác no gore de héndilla maincór uore zará niki hítara héndilla biccác gorér. Kuffaror uore biccác gorér mani Mogor uore, e bagir uore, kolma foijjé dé, e bagir uore kolma foijjé dé. Toi musolmanor uore biccác no gorér mani Islamor Kuranor uore biccác no gorér, motolob óilde ki, Islamor Kuran hondilla óilde, Kurane hoódde, tuáñra, tuáñra ki tuáñra, tuáñra moillé añí jonnotot diyum. Cóhidor mora fíc gorí foran zaiboi dé, tuáñra hoóidde no faribá. Tuáñra morilé hondilla jonnot kimoti ciz diyum dé, jonnotor mazé híino hoói no faribá. Endilla ciz ókkol añí tuáñralla raikkí, moillé faida. Ziti zodi tákot dóile duniyair mazé tuáñrar théngor tole, guñça duniyaire tuáñrar théngor tole gorí diyum, héndilla beizzot gorí diyum. En hoiyé, no? Mesal só, Afganistan, ehón Afganistanore 20 bosór, yar age ekbar loi felail, abbar tará loiya, abbaró loi felail, 20-25 bosór mula Amerika hókumot gorí dai zaga goijjé. Gunari aiccé, kiccú no far, lafor hotá felai ero, dabolor dabol gunari óiye, zedún manúic ó maijjé. Abke só. Hé Afganistanor mazé liquid methane gas. Ki gas? Liquid gas, methane gas hoódde híin duniyair mazé ala dorojar gas. Hái fare de, bom bana de, beci kimoti, hoto dóilla héndilla gas híin Afganistanor zobin fari uçedde. Ze Afganor tiañ ókkol zobdo gorí Yurope, Amerikaye rai di, 400 billion, 200 billion, 800 billion no der. Afganor manúic waicca waicca morer. Azad goijjé ítara, laçi dóri, zura dóri, mura dóri, zeén gorí fare eén gorí azad goijjé. Gorí baade, gorí baade, aijja ítarar zettót, ítara untí modot no der, ítara intí modot no der, ítara héen gorér, ítara héen gorér, ek ek zonor ek ek gutá zettót marer. Manúice zettót din bodin hána fina loi tokolifot fori zaibo fán lager. Ítara ki goijjé? Allaye hítarare guñça duniyair mazé zedún kimoti kimoti ges tuainna, beng tuainna, moris tuainna, oloit tuainna, zendilla hodin Afganor zobinottún eledde buli hoiyóre soya. Ezzonor age ezzon zam mariyóre, he kompani, añár ibá golaibi de, añí goliyum de, añí tuaidde, añí hodún na. Tor añí edún tiya tor bajet goillam, añí faileyó failam, no faileyó in fore hísab óibo, in loiya. Dor tor dec solagói. Ezzonor age Amerikaye denne, Raciya denne, Sinaye denne, zar age ze zam mari fare kompani ókkol. Ó, kuffaror uore ekin goródde manúic ókkol, yián zole ziyata mesala. Afganor yián zole ziyata mesal. Allah hoódde, tuáñrare añí Islamor dinor uore táiba, tuáñrare añí din yiánore keéngoríyore tuáñrar théngor tole boddinore aníyore golai din, din sai táko. Só duniya, guñça duniyaire aníyore Afganor mazé théngor tole golai di. Zole ziyata mesal. Híinore udda báfiyore no faro de tuáñra kuffaror foót dórór goi, e bagir kolma forór goi, e bagir kolma íba zedin niki hítara azad ói zaibo goi, edin tuáñrare telifón no bon gorí dile furai giyé goi de beçain. Ó beçain, telifón no bon gorí dile furai giyé goi de beçain. Iín fottí mottí hoóidde kiyólla, hotá iínore ikkáttu, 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 dui dui, feñs di, feñs di hoóidde kiyólla. Ó koum ókkol, tuáñra cis iín zano, hayat moutor honó biccác nái. Tuáñra tuáñrar futezi ókkolore fúno, tuáñrar futezi ókkolore zano. Tuáñrattú zodi ze kilippán gom lage, iínore añí abar 5 minitta, 5 minitta gorí yó di. Ze kilippán gom lage, yíanore save gorí ero, laibo de, laibo de, hoóiya no faiba eddin, hoóiya no faiba eddin. Zedin goróiya faiba, edin hoóiya no faiba, fura zaiboi. Jabor Arkani giyói, Nurul Amin sáb giyói, añárar héndilla, aró héndilla beci hoóiya ókkol, Thailandor mazé koumor ham age burai goilló de, forottí balai goijjé Monjonu sáb. Zeén goríbo gorók, añára burai no dekí, balai zugi dekí de. Te endilla iín mori giyói, hoóiya nái. Ya tuáñra hodún fúno de hodún, hodún maincé algac noçar hálato báiyaindor hotá hodún fúno de kiyá, iti na Borma hotá zane, na Mog hotá zane. Uitara zodi e bagiya habas tabas ekkán tulile, yiánor uore itara Urdur mazé translate goríbo, Arabir mazé translate goríbo, Ingilícor mazé translate goríbo, kintu ekkán diyan buzíbo, kintu tuáñrare hoibó de. Ite hodún rai dibo hotá, tattú hodún nelai tuáñrare hoibó de. Añárar ginot honó motolob nái. Hondilla uggúa bekuf bana aiccé, honó faida nái. Itar háñcat honó motolob nái de. Añárar gin endilla bekuf aiccé. Hétolla tuáñrare hoiddé, e bagir kolmar mazé tuáñra no aiccó. E bagir kolma tuáñra no foijjó. Hítara zedin mobail bon gorí dibo, zedin tarár acá furaibó, hedin mobail bon gorí dibo. Tuáñrare ítara átot loi, tuáñrare átot loi, ítara UN ot, folana, dosana, tomukot, somukot, bekkúa zaibogói. Cainaye dehón né, Filipinore bonduk ta asé, nebi yíanore bonduk asé, nebi yíanottí. Bonduk asé, bum asé, bondor, ín beggín tái baade nebi yíanore hána fina bon gorí raikké dé, kunot uzai raikké dé, doriyar mazé no zais. Filipinor ekkán jaáñse hána dito aiccé dé, hána zettót dito aiccé, jaáñs yíanore Cainar sairgán fañssán, óde militari jaáñs sairgán fañssán, nebiye dóri tarare hána diya baiyé, diya bai baade sairgán fañssán militarire, militarir nebiye dóri gorom faní maijjé dé, tin zon manúic mori giyói, aina taina báñgi giyói, baki yó derebar gom accíl. Toi solaiyóre giyói. Tarár ki lou nai dé né, tarár ki kún nai dé né, tará ki bonduk nai dé né, taráttu beggún asé. Caina doóñr dé, buzí fara foribó. Taráttu beggún asé. Cinar sorkar doóñr dé, hétolla ítarar loi añthi no aibó dé yían dekér dé, polosi asmar dé. Hotá buzón né? Noóile sai, uggúa fainná fore lati maille uddá sótor dóre bazi ókkol. Eé, éilla zole ziyata manúic mari félaiyé hoódde fouji tin zon, aró dui zon fanít fori giyói en hoódde. Eé, uitar hála haindá dó bóle Sinar. Filipinor hála haindá dó Sinar. Endilla gar guñçai hotá iín fúni nizam mari dé kiyólla? Nofaribó fán lagedde. Tó hom az hom bol zattú, buddí tattú. Tó loite félai nofarer. Tó tuáñra yó, tuáñrattú uggúa Islamik kolma asé, Rohingya ókkol. Tuáñrattú uggúa militari fouji pawar asé, Arakan Rohingya Salvation Army. Uggúa fouji pawar asé. Tuáñrattú uggúa Islamir janda, Islami dec ókkolor uggúa dindari uggúa modot asé. Tuáñrattú uggúa Allar kuduruti modot asé. Ín beggín tái baade aró hoto dóilla kiccú asé tuáñrattú. Tuáñra zodi Arkanor zobinolla bóliyoré Mogor kolma foródde óile, Mogor kolma foródde óile, tuáñra kolma íba hotón rai faribá? Zedin niki híte moiggáiye, ítar motolob hásol óibo, íte mobail loi zettót bon gorí dibo, Bangladece ki goríbo hoóde ítara de ar telifón notuler. Tuáñra fúrai giyói né, ó futáin? Ó futáin, tuáñra fúrai giyói né? Hoóde Bangladece de telifón notuler. En hoilé mottor tuáñra fúrai giyói né? Há. Yar baade zaiyóre Allah hoilé te bicí hotá. Toi UN e ki goríbo? Aijja 60 bosóror mazé UN e honó ekkán fáisala gorí faijjé de nái. 60, 70 bosór, 80 bosór furadde, 1945 or lóti, 35 or lóti UN e honó ekkán fáisala gorí faijjé de héen nái. Ítara fáisala maincóre fúnai di fare de. Híin óiye de fonko, muyuma, lamat kiccú nái, uore asé de. Aine to bol zattí, buddí hítattí. Raciyaye Yukrenore kuñir fiçe fán fiçer. Kiccú gorí farer né? Honíkiye kiccú gorí farer né? No farer. Aró ki hoódde? Raciyar 1000 biliyon tiya, ar 700 biliyon Yurop ma tiya bon asé, Amerikar bank ot bon asé, hoóde híin Yukrenore do, Yukrenore hoóde modot gorí, modot goró, híin modot goríyore, tara hoóde, ore Raciyar mazé maro. Enko. Toi maille mari faribi de. Raciyaye aijjó rahámot gorédde. Saile ei Yukren yián ar eçe honíkiye no goli sar, en hoi bekkún dórai di faribi. Kiyólla, dóro gorí mutile udda Yukren hodin dubi zaibi. Uttore dóñr dóñr cóor asé de híin fán udda no. Toi ítara yó en ten goittó sar héngriya. Toi étalla bol zattú asé, híte powershali gorí fare de. Ó Arkanor Rohingya musolman ókkol, tuáñra Mogor kolma no foijjó, Mogor kolmar mazé biccác nái. Moge háñtaccówa but mane de, ítarar kolmat biccác nái, yían no foijjó, éçe no zaiyó. Musolmanor kolma foró, faida óibo de beggínottí. Musolmanor kolma foró, musolmanor kolma mozin, tuáñra faro de yían goró, moilló cóhid. Tuáñra Yurop, Amerika wagaira wagairat giyó buli, tuáñra Kiristan, oinno oinno dórmo asé dé, híinor kolma mozin tuáñra habose, tuáñrare faida dibo hén thaijjo dé né, ya mobile edde network, email bon gorí dile kessú gorí no fare, ottá ene kessú gorí no fare. Etolla tuáñra musolmanor kolma foró. Tuáñra héçe giyó, tuáñra e ham goijjó dé yó koumor no fúno. Honnán, ziyán ekkán Mogor loi tuáñra affá diyó, Mogor loi tuáñra kolma foijjó, habos goijjó. Toi iín tuáñra no fúno, iín koumoré no fúno, iín tuáñra mon gót mon zokká goijjó dé. Koum nuksan háile tuáñrattú honó gunári no zaibo. Koum nuksan háile tuáñra híinolla honó fikirot nái. Tuáñrattú yían kiccú goró no foré, tuáñra ikká noiyó só. Mure mure goró dé etolla ari. Toi kúlasa zará goré, hítara tuáñra no mano. Toi ítara tuáñra no mano dé kiyólla, tuáñrattú din Islamor honó ekkán uggúa alhamdu zuit gorí fori no zano, tuáñrare keéngorí koumor buñti dibo en hoi tuáñrare no de. Toi ére dini ham goillé, koumi edde dini ham goillé, diniya sunnot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mozin ki gorá foré? Uggúa Kuran fori zane dé, Kuranore buzi zane dé, uggúa Kuranor ahlak buze dé, Kuranor maani buze dé, héndilla uggúa maincóre muúnti diya foré. Ene, héndilla uggúa maincóre muúnti de dé. Toi tuáñrate kaji kua koi tatalaince beggún, tatalaince hondilla beha dikké na, tuáñrate héndilla beha, tuáñrate kessú de nuaiyé, alhamdu nuaiyé. Toi alhamdu nuaile tuáñrare keéngorí muúnti dibo, yían no de buli tuáñra Mogor kolma forór goi, héndilla ki ói fare né? Héndilla yían ki gom ham né? Yían ó goillé ki gom óibo né? Allaye tuáñrare basai rakók bas. Tuáñrar fuain, añára de etodin hoiyar no faiyum. Tuáñrar fuain hailla binna girija górot mazé lof faiba. Añára keéngorí tuáñrare muúnti diyum. Tuáñrar fuain hailla binna girija górot. Kiyá? Ze decór ebo zu, zur hundor din óibo en hodé no. Zu zendilla asé, héndilla zu fundor di no óibo en hoitó saádde, hotár maáni zodi oinno dhilla óileyo, mani ze decót zendilla rosom, héndilla mozin ói zaibo, waizo. Hé decór mazé tuáñre musolman banaibálla, táko goi tuñí musolman. Tuáñr fuare kiristan fora. Héndilla oinno decót héndilla, héndilla oinno decót héndilla, zedún Yurop Amerikar mazé. Tuáñr nati futi ain loire dóribo de ítara, tuáñre ki? Tuáñr fuaindóre no dóribo. Tuáñr nati futire dóribo de, natire dóribo de, futire dóribo de, musolman. Yurop mazé tin sair bonco ficcá asé de, Arkanor zobinor dóil tin sair fistán ficcá asé de, ítara musolman asé né só asé? Nai. Hoi uddá no fare. Eén muinna ya, ítarar tin sair fistán ficcá asé de, ítarar fuain sáin endilla buinna sadde finder diya, Amerikan guri ore finder, hode corom lager mukot óile adde. Fundot ton nai, corom lager de mukot adde. Lekin tuñí yián uddá, tuáñr fuaindor halot mozin tuñí dekiba de, to tuáñre keéngorí muúnti dibo? Tuáñre keéngorí muúnti dibo? Tuáñr fuaindor matár mazé Islami tekka nai. Honnúa asé de, mane Britice diye diba, Amerikaye diye diba, inla giya dol, añára ere giya hó fukuilla zumir matát diye bang gorí ere, engori de, de, aibar hotá ar iya, in no hon sa. Añárar decor fattir killar uzu óile Cándenga zur en hó. Añárar ikká óile Cándenga zur en hó. Ikkar maincé banaiyóre beci dane diribo. Te ikká óile fukuilla zur en hó. Hondilla inla tessa gorí ere fun hana zur. Héinla gorí uggúa tuáñr fuaye matát diye diba, tuáñr fuar matát mas ó goi tuñí. Iba nai. Tuáñr natir matát de bou no táibo. Tó tuáñre keéngorí ore añára Arkanor zominor sorfara goittó diyum fán lager. Biccác no goijjó. Ói no fare in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.